Amang bao, di tingki tubu najolo, pintor ro do ompungmu manaruhon parompam. Saonari pe bere, nunga ro hami tulangmu manaputi ho. Asa borhat ma ho tu banua ginjang mandapothon Tuhanta, sai anggiat ma pinomparmon dapot angka silas ni roha tu ari angka na naeng ro. On ma saput parpudi sian hami da bere. Turi-turi do ma hami sude. Turi-turi do ma hami sude. Tu eda pun isi anu dai. Dohot tu laemi Ompu Samuel i. Samuel. Nga ro lae Silitonga. Rap ma hamu disi. Jadi songon i ma di na hupasahat hami ulos saput tu berenami, parjolo dohononnami ma tu hamuna na marhahamaranggi, asa balintang ma pagabe na tinabutabuan. Ari hamu antong gabe na marhahamaranggi, na marhula boru, ai bereng hami tangkas do hamu marsipaolooloan. Ima tutu, asa pinantik hujur ma hu julu ni tapian. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, pinompar ni laenami na saur matua on, sai tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Nunga hupasahat hami, nunga mompo berenami on tu ruma-rumana. Anggiat ma antong tangiangnami tulang dohot hulahula, mompo ma angka na uli, mompo ma angka na denggan, mompo ma angka las ni roha di pudian ni laenami on. Ima. Laos ihut ma muse hupasahat hami ulos saput, manaputi na uli ma on, manaputi na denggan di pudian ni laenami on, di hamu sude saluhutna pinomparna. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua i, nunga balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo, nunga gabe laenami saur matua, umgabean ma hamu saluhutna pinomparna na umposo. Ima tutu. Sahat solu tinogu tu bontean ni Tigaras, nunga sahat haulaon sadari on, i ma parmompoon tu berenami, sahat ma hita tu panggabean, huhut horas-horas jala dipasupasu Tuhan. Songon i ma hata sian hami tulang dohot hulahula Sihombing, mauliate ma. Songon i ma di hamuna bona hasuhuton Silitonga, di naung tangkas taulahon adat parmompoon tu laenami, nunga hupasahat hami angka hata na uli, hata na denggan, pasu gabe tu hamuna saluhutna pinomparna. Asa dohononnami ma songon hata ni situatua i, asa turtu, turtu ma inna duhut, tio, tio ma inna lote. Hata pasu gabe na pinasahat ni hami hulahula nang raja i dongan sahuta, sai unang ma muba, unang ma mose. Ima tutu. Asa naung juma ni 17 ma tu juma ni 18. Hata pasu gabe na pinasahat ni hami hulahula dohot tulang dohot raja i dongan sahuta, ampu ma i, ampu hamu ma i, hot martonga ni jabu. Ima tutu. Sahat solu tinogu tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta sadari on, ampu hamu ma i, asa huhut hita di bagasan horas-horas jala marhahipason. Ima tutu. Jolo ma muse sian borunami. Iya. Ate. Wah, ho ma langsung. Mangampu hata na uli, hata na denggan, bahen ulang. Mate. Gabe ma tutu angkup ni na horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma nang di hamu raja ni hulahulanami, tulangnami Sihombing, suang songon i nang raja ni huta, parhalado ni hurianami, mauliate godang ma rajanami, dipasahat rohanami tu hamu saluhutna, di siala haridoon ni rohamu, na mangalehon, na pasahathon hata na uli, hata na denggan tu hami pomparan ni natuatuanami on. Tarlumobi ma nang tu hamuna tulangnami, hulahulanami Sihombing. I ma di na pasahat ulos saput, ulos parpudi tu beremuna on. Marhite i rajanami, sai anggiat ma tutu manapoti na uli, manapoti na denggan tu sude hami pomparan ni natuatuanami naung saur matua on. Dohononnami ma tutu di angka burjumuna i, dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa pinauli ma na sabusabu di atas ni pinggan pasu, pinauli ni lagu do burjumu, sai Tuhanta Debata ma na mamasumasu. Nunga lambok pusupusu, sonang ateate, di burjumuna i didok hami ma mauliate. Songon hata pangampuon nami sahali, dohononnami ma tutu songon hata ni natuatua, harbangan ni dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu, hata pasu hata na uli na pinasahatmu tu hami, ampuonnami ma i martonga ni jabu. Songon i ma songon hata pangampuon sian hami pargellengonmuna, mauliate godang ma dipasahat nami tu hamuna. Botima. 501 do, 501. Tangiang na niajarhon ni Tuhanta tu hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on panganon nami siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni roha na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Mauliate, kamu kasih dulu tisunya lah. Udah. Tuh, ya. Mana tisu? Apa? Tanggal sekarang, songon i, nang pe uda sedih, uda sisahat. Antong molo anggiat antong baru sai didapat. Songon i pe, Bapa, pinompar ni iboto si Tiar. Perlu tu halak i, Bapa, perlu, Bapa. Ale, songon malo dari Bapa, panggora ni Tuhan i. Asa tu di lambungna, Bapa. Jadi, Bapa, sangani, ndang adong hita sisolon parbaen. Ndang be adong na rap rampun ni ompu Simanjak i. Ndang ompu be adong tu Bapa na marnion. Ndang so ompu be adong oma, inong, oma, inong. Nga na jadi sai di Bapa. Songon on, Bapa, di ama i. Selamat jalan ma, Bapa. Selamat tinggal. Sian hita. Salam di hami, di angka pinompar. Ya. Selamat jalan ma di hamu, selamat tinggal ma di hami. Tinggal kenangan nama hami, sude di hami. Saleleng ho amang. Paul ko. Kematian si memang jalan. Artina on. Ale tetap do hamu sabar. Manaon na siki. Asal disuruh tua mau minum. Nah, ikut disuruh tua mau minum. Ara do roha nami memang hamu. Ikut di tano. Silang buang maliat hamu di bagas taon. Alai, ro ma hatamuna tu ahu. Ndang marripa-ripa. Toho do memang. Ndang marripa-ripa mangido hamu. Jadi, selamat jalan ma di hamu. Nga malum be sude sahit ni hamu. Pajumpang be hamu dohot inong. Sai gora-goramu ma. Dia oma, dia oma. Nga rap be hamu. Rap hamu dohot. Sude do diboto. Molo hami memang na mangolu i ma goramu. Alai daong hamu. Sai i do diboto hamu. Jadi nga marsada be hamu dohot inong. Di surgo hasonangan i. Selamat tinggal ma di hami. Jala di angka pahompu na dua. On do na sai manjaga-jaga hamu. Sai anggiat ma tutu tetap sehat angka di na dua pahompu, sibuk magodang mona mo. Jala di hami pe, sude angka pinomparmu. Marroha dame ma hami, satu. Unang nian adong masing-masing sian hami hamu. Songon i ma. Ayo, Johan, Grace, bikin selamat jalan, Opu. Bilanglah, bilang. Grace bilang, ya, oke. Grace bilang. Jalanku. Selamat tinggal buat Grace. Selamat tinggal buat Grace. Sehat, Grace, ya, Bu. Sehat, Grace, ya, Bu. Tenang, Bu, di surga. Tenang, Bu, di surga. Bersama Ompung Boru. Bersama Ompung Boru. Ompung suruh lagi, Grace. Ompung suruh lagi, Grace. Pasti Ompung. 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 Kaki Ompung. Kaki Ompung. Sembuhlah Ompung ya. Sembuhlah Ompung ya. Untuk selamanya. Bapak, selamat jalan ma ho Bapak, selamat tinggal ma hami. Tuhan i ma ho Bapak, Bapak be ho Oma. Sai sehat ma sude angka pinomparmuna Bapak da. Selamat tinggal ya, Pung. Selamat jalan ya, Pung. Selamat tinggallah sama kami semua. Mauliate ma, Pung. Molo sihol ho mamereng hami sude pomparanmu on, patak ma hami sian na daon da, Pung. Selamat jalan ma ya, Pung, selamat tinggal ma di hami. Ingkon na gabe sehat do amang di Perawang. Di bulan dua ma dia, taruh kami yang tusi. Sepertinya kami. Selamat jalan ma di hamu. Lobi ma di laengku pe ndang ro. Mungkin alani angka keadaan ma i. Tangkas do na bulan 10 dope naung marujung ngolu dainang. Hape torus didapothon hamu do hape. Nga lebih sayang tua ni tuamuna. Selamat jalan ma amang. Selamat horas ma saluhutna. Tu hami sude pinomparmon. Manang di dia pe maringanan. Sai dapot perpekan na lomak ma hami saluhutna. Selamat jalan ma di hamu amang. Mauliate. Molo sada ro tangis. Di tingki masa itu, di sini kami tangis. Jadi saonari, kan tangis dia. Boasa? Ala huingot do ende. Sai marsipaidaan do angka na porsea i molo dung sahat ninna. Jadi porsea do au tu ho bapa. Di minggu na salpu telepon do ho, Bang. Disuruh ho do eda telepon tu si Dendi. Pas ma au laho borhat tu partangiangan. Di mobil do hami dohot hela. Boru, pangidoanku, tangiangkon jo au. Bah, toho do hape bapakku dung marsahit, na diingot di Tuhan, di Tuhan i. Hutangiangkon ho bapa, Bapa, lopi tanganmu. Ias roham manjalo tangiang ni borum on. Holan sada do hudok. Ndang sangkap nami Tuhan di Ompung Anugrah on. Sangkapmu na saut. Molo sangkap ni hami jolma, harap do roha nami ho di bagasan hahipason. Hamamalum di parsahiton, alai rencana manusia bukan rencana Tuhan. Torus do hudok goarmu Ompung, Ompung Santika. Ompung Anugrah. Tuhan tatap ma Ompung Anugrah. Nunga mansai hansit na hilala. Alani bapa songon ende i do nangkin hudok ndang tangis au. Alana huboto do haduan hita pajumpang. Sai marsipaidaan do angka jolma di paradiso di angka na mangkaporseai. Jadi porsea do au na pajumpang ho dohot oma. 8 bulan dope borhat oma. Ndang amus dope idu-idu salusi rupa dohot nami. Alai sadari on ro muse idu-idu. Alani songon on ma ho bapa. Borhat ma ho di bagasan las ni roha. Jala sude angka pinomparmu, sai anggiat ma tutu angka sahit, sahit di partondion, sahit nang di pardagingon, Buat ma i Bapa tu surgo hasonangan i. Asa marhite-hite i, sahit ni partondion nami i, gabe ndang adong manghalang di angka pasu-pasu di hami angka pinompar. Borhat ma Ho Bapa, molo masihol hami, pasahat hami pe sihol nami tu Debata. Nda patulus Debata do sihol nami, jala dipasahat tu Ho. Songon i ma hata sebut. Amang, nunga mansai loja ho, Amang, di parsahiton ni pamatarmu na sai laon. Jala hami pinomparmu, Amang, hubaen hami do nasa tolap nami, nasa gogo nami. Pola do, Amang, sampe ditaruhon di tu bagas ni lae niba tu Perawang dengan pengharapan asa malum parsahiton sian pamatang ni Amang. Alai ndang sangkap ni jolma, Amang, sangkap ni Tuhan do na saut. Nuaeng pe, Amang, masonang do ho di lambung ni Tuhan i. Hata parpudi sian hami angka pinomparmu. Selamat jalan ma di Amang, selamat tinggal ma di hami sude angka pinomparmu. Anggiat ma nian hami pinomparmu na nitinggalhonmu tu joloan ni ari on, manatap Tuhan sian habadiaonna i. Boi hami lam tu dengganna, lam tu sadana. Anggiat ma tutu ditabai Tuhan di hami angka pinomparmu angka pasupasuna, angka pansalongan na lomak tu joloan ni ari on. Alani i, Amang, sada nai, selamat jalan ma di ho, Amang, selamat tinggal ma di hami di angka pinomparmu. Songon i ma hata sian hami. Ada yang dikatakan. Jadi, selamat jalan ma di Amang, selamat tinggal ma di hami. Sahat ma Amang tu Jerusalem yang baru i. Jadi cinta, cinta yang sejati ya kayaknya kalian ya. Walaupun dulu Amang suka berantem sama kakak, aku tahu nih, ya, tapi mungkin berantem karena cinta, ya, karena kakak itu dulu tidak mau ditinggal oleh Amang karena ganteng katanya. Tuh, ya, anggiat ma dibereng Amang, ya. Itu na marbada pe ibana tu Amang karena sayangnya itu. Sayang sekali. Inilah buktinya. Ya, jarang orang barunya ndang habis dope ilu sian Simalolong. Nga dijou. Tapi itu sih kata kita lah ya, sebenarnya Tuhan itu kehendak, lebih sayang Tuhan kepada Amang. Jadi semua Amang na tinggal ni Amang, sude angka pinompar ni Amang, anggiat ma sai lam tu dengganna nian. Kadang-kadang aku sangat prihatin mendengar, melihat pinompar ni Amang on. Kenapa seperti itu? Sisip pe au hubilang-bilang do sude. Anakmu siangkangan, anakmu si nomor opat. Ati ma do anak si nomor tolu. Mungkin karena keadaan tidak mengizinkan, dia nggak datang. Hubilang-bilang sude. Sai unang be adong na terjadi songon di saonari on, hita angka na maragama. Alai mungkin inda Tuhan yang terjadi. Sangat prihatin benar-benar aku. Prihatin banget. Jadi ngot hamu anakku, hasianku, unang mangida-ida roha manongos sada boru-boru. Berdoa be boru-boru. Molo jago hidup keluarganya. Semiskin-miskin apapun harus diperjuangkan keluarganya. I do na hupagidoanku. Alai sangat sedih kalau perempuan meninggal seperti laki-laki. Mungkin karena perbuatan anakku. Mulai sadari on, marbilang-bilangi ma rohamu angka anakku. Asa anggiat dikasih Tuhan yang lebih terbaik lagi dari situ. Mardongan ma muse hamu dohot angka di Yerusalem yang baru. Setia sampai mati, on ma i. Selamat jalan ya, Amang. Selamat tinggal di hami. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Selamat jalan begitu, Abang. Selamat jalan ma, Abang. Selamat tinggal ma di hami. Jadi, tong ma itu di bagasan kami, asa boi marpos ni roha, marsaja ni roha, boi jadi kompak. Angka na hurang na lobi, na hurang di parmingguan on, alai marsaja ni roha ma. I do pangidoan tu keluarga. Jadi, Abang itu selamat jalan ma, apa ma, asa jadi, asa pajumpang ho dohot boru. Memang mansai ndang boi ahu laho di babaenon, jadi, tulang nai, selamat jalan ma di Abang, selamat tinggal ma di hami, horas ma hami, kada tinggal ma di. Selamat jalan, Pak. Selamat jalan, Pak Tua. Pak Tua. Selamat jalan, Pak Tua. Udah nggak sakit, udah nggak sakit lagi, Pak Tua. Jadi sekarang udah ketemu sama Mak Tua di surga. Tetap doakan kami, Pak Tua. Supaya kami bisa menjadi orang yang sukses ke depannya. Begitu juga udah nggak ada lagi yang kami lihat-lihat lagi ke sana buang. Beli saja kalau 40 tahun. Selalunya kami pergi ke Sialambuang, potong kue. Sama Pak Tua juga. Karena berhubungan dengan tanggal ulang tahunnya sama. Selalunya kami datang ke Sialambuang dari Medan sana untuk merayakan ulang tahun. Pak Tua, kami belikan kursi roda, tapi hanya 2 minggu dipakai. Jadi, udah sehat Pak Tua, udah nggak sakit lagi. Karena memang inilah udah jalan yang terbaik yang harus Pak Tua jalani, daripada harus sakit-sakit, menangkan sakit, tiap hari menangis karena kakinya sakit. Tetap doakan kami, Pak Tua. Itu aja dari kami. Semoga Abang ditempatkan di sisi Yang Maha Kuasa. Jadi, ya, terima kasih banyak. Ya, Abang ini pun tahu bahwa kita itu sayang sama dia, tahu dia, yang semasa hidupnya. Dan saya sendiri merasakan bahwa dia sakit. Ya, saya laku selaku adiknya. Tapi udah ya. Ya, selamat jalan ma, Abang. Ya. Songon na jolo sian au, mauliate. Sahat ma, sebenarnya harus saya tadi duluan, baru amanta, oh, nggak apa-apa lah. Begitulah keadaannya. Selamat jalan ma, Amang. Selamat tinggal ma di hami. Satu hal yang begitu berat Amang tinggalkan kepada saya, bukan kepada Bapak Nela, tanggung jawab kekeluargaan. Au ma, Amang, mangadopi sude angka ulaon pinompar ni ompungta Raja Silitonga. Na adong di Medan, di Pakkam dohot di dia pe, Amang. Na saleleng on Amang do na melaksanahon i dohot kakak. Tu dia pe hamu laho do markareta hamu na dua. Dohot ulaon ni angka ibeberenta di Pekanbaru dohot di Pamengke, Amang. Amang Bao Siringoringo. Anggo fasilitator memang anggimuna, alai anggo partingkian ndang adong sian ibana, partingkian sian Amang ma. Rap sai rap do hita, Amang dohot kakak, laho tu Pekanbaru. Pamingke, na sai godang ibeberenta sian Siringoringo, Amang. Hita do mangadopi sude, dohot sude keluarga na sian arah Sikabu, dohot na sian Binjai, ala Amang Sirondang dohot Bapak Yola. Sude do taulahon ate, Amang. Angka kenangan ma i sude, tipa ma saonnari tu hami, Amang. Horas ma di hami sude. Boti ma. Sebelum Selamat jalan pulang. Ya, horas lah, Tulang. Ya. Selamat jalan lah, Tulang. Selamat tinggal lah sama kami. Ya. Dari duluan Tulang pergi. Ya, semoga kami yang tinggal ini, Tulang, diberi kekuatan, Tulang, diberi kemuturan oleh Tuhan, agar kami kuat dan tabah menerima cobaan ini. Dari kemarin pun kulihat, kemarin Tulang menahan sakit Tulang itu waktu balik ke Pekanbaru kemarin. Memang sangat menderita Tulang kemarin kulihat. Bahkan sudah diamputasi dokter kemarin kaki Tulang itu. Tapi masih juga terasa sakit, mau tadi Tulang bilang. Tapi itulah mungkin Tuhan punya rencana lain untuk Tulang, rencana yang indah buat Tulang. Jadi sekali lagi, selamat jalan lah, Tulang, selamat tinggal sama kami. Baen ma musikna, Amang. Damang na burju. Simure ho, simure.